Kaya anak megaé bakat amat. Ini megaé benar, cuman gue ini jangan tengah jalan. Om Swastiastu. Sing lén ngigel bedik, bungut sing paling malu. Wah, bedik ngigel. Maya ngigel bedik, kan nyemak bé bidang. Tebih ke bisa. Oh, Pak Ji nyemak bé bidang malu. Nyemak, nah, ijén, bé bidang. Tebih ke. Ajak jero bikul. Yén gitu. Jero tut. Jero tut gitu. Jero tut margi. Jero tut margi. Jero tut margi. Jero mangku di Prapen dan itu macam-macam. Oh, Bang Barak, Saput Barak, kadén ci anggota PDI Perjuangan dengan Sing. Semeton Pandé. Awang yang terbesar, tersembunyi, kalau dibuka juga merah. Apa? Lénéng ragané. Lénéng barak. Ci lemah-lengah, ci. Lénéng apa barak? Karena dia lénéng ragané, anu dong, elastis. Bisa kecil, bisa kecil, bisa besar, gitu. Bungut, ci. Kayak lénéng satuan, ci. Angkala dija ci ngalih bén kéné nongos mementas sajaban dini di Batu Sangiang. Mementas luar biasa. Luar biasa, kan? Penabuh matenda raga sing. Ci taén nepuk Betara magantung. Iya. Oh, langkirné. Iya. Saja. Dini kan ada pelangkir ban plakat misi tali rapia. Nah, iya. Membayangkan Ida Betara udah kéné, Ida Betara melinggih. Nih, benan yang ulun. Sing kéto, sing Ida. Nah, Ida nemplek di tiang to langsung isolasi. Diulung sing. Hebat. Nih, buang nak karya dong. Oh, tinggal ji megaé dini, mebalih dini. Oh, lu kembung dini masih. Pang nyidang sambilang megaé, sambilang nelpon, megaé, man, nelpon, man. Mih, boné mi, ané ngerangkai jegég-jegég. Boné mi, mi. Kedamping lantas para bikul né ajak boné. Uling duni né ke boné bungut jegég orta kali duni. Nah, uli duni matakon, Inggih. Cang negak dini jam 6, nah, bunguran jam mangku mati. Déwa Ratu ngap medal, Sangiang Sekubitu. Ternyata kéné jeneng cicing di Batu Sangiang. Sing taén kena yéh. Cicing kéto, Pél. Karena ragané cicing es ngoyong di samping prapené. Lunas kéto. Nying lah dué ini masugih ya, sing taén. Aduh, iya. Né san. Né san. Yé. Yé, mayan, yé, né san. Dah, apa? Ini tuh mentel tuh, ini, nah. Butuh nih. Eh, Cing, butuh nah. Oh, kegugut deh. Ini atraksi. Bang, bang. Nah, tumbén jalan misi karpet nih biasanya. Apa dia majalannya pules, dia nyongkok sama jujuk. Nah. Ini kan? Apa? Apa dia nyongkok sama jujuk? Dia majalannya pules. Oh, lu mau lengah. Lu mau jalan koné pules nyongkok sama jujuk. Ané pertama melihat ané kedua. Mara né majalan né pules, né nyongkok sama jujuk. Apa dia nyongkok sama jujuk? Di majalané pules. Bener lengah. Sing, oleh kejadian sama jujuk lah. Ada sama jujuk? Coba sih. Oh, punyan Leci. Ada kecil. Leci cing. Kéné ya pesu, oréné raga jak luwé, ci jak lu, kawan ci cang. Genit awak cang gagah sang jak. Karena biasanya ini nak gabah majemu. Oh, gitu. Ini tumben karpet ini biasanya gabah ini. Oh, kan pules mana majalan? Pules, gitu. Oh, gitu. Iya, adi selek iya dini. Iya. Ke sana kan dirimu. Ya kamu gugut, kamu balong bungut saya. Nah, aku. Oh, né bos, né bener. Nyén adan, nyén adan. Nang, nang, nyén adan. Nyén. Ini lah nih, bu lah. Iya, ada tahu ngomong malu. Oh, panah. Panah nih, Bu. Iya, ikul itu bareng masih. Uling tunian tengah tosang ci. Oh, om, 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 tompel ané bungutné uwug ijo. Jangan nih. Si soalnya bungut ci misi balung tuh. Nak milu ramen ada nih. Bang, bang. Duh, ya, au. Oh, pang ada, pang ada. Oh, jangan. Cepong aja bungkung. Kena yo cicing seken. Ci berarti jajain. Néna acara ngaben masal. Ngaben masal. Paling lengkap hiburannya. Adi kena? Wah, paguyuban seniman Tabanan pang 16 gitu ini. Oh, masa? Oh, karena sing lagaé, Bos. Terus ada? Mani Calonarang. Mani Calonarang. Jero Mangku. Dijo ngalih nak ngaben misi Calonarang hanya di Tabanan. Karena rangdané suba memang khusus rangda pengabenan. Oh gitu. Mendo-mendo pakai leman itu makanya ngundang liak seluruh Bali. Oh. Khusus liak ané bongol-bongol. Oh iya, bongol ini diundang. Pang sing tego. Untuk ibu dulu ini. Tukang undang mal tuh Jawang sih tuh. Dia hebat tuh. Oh. Cang demen nih kéné persatuan malah luar biasa. Aja. Dijo ngalih yadnya, yadnya yang gedé, yadnya apa ngawinan? Apa ngawinan? Apa ngidang ngawinan, ngidang yadnya gedé kéné? Apa? Karena persatuan wargi pandé ada, ada ini luar biasa. Seluruh Bali nih. Makanya hebat, makanya nama yadnya, nama bapak dasar nama yadnya. Besi. Ada kemauan. Kemauan. Au. Oh, kemauan. Kemauan nih kan. Seken ada nyet, seken mayadnya besi. Nomor dua. Ada kemampuan, ngelah pis apa sing. Nomor telu. Ada di madan situasi dan kondisi. Nyak anut situasi dan kondisi apa sing. Nomor empat. Ada di madan sastra. Sastra. Sastra ini nyak anut apa sing. Ngaben masih kemauan. Au. Oh, artinya mau mati apa ndak? Mari dah ngaben. Wah, sing kéto masuk. Lu mau sing ngerti apa? Apa? Kemauan itu jani galah, eh. Tadi raga ngerana, wih, mau begalah ini Agustus, jani nak begalah mau ngaben-ngaben. Jadi kalau ngaben, kemauan dong. Yén sing ada né mati, nyén abenang. Apa mau cuma jangan tiap harinya, aben nak mati sih ada. Pokoknya kalau aben, kamu mau mati, saya abenkan. Nah, kemauan nih. Ngerti sing cingak. Kemauan adalah sebuah keinginan, bukan mau mati. Ané suba meninggal almarhum tu perlu raga ngaben. Yén suba nak mati nak liu, sing dah ci ngaben. Nih, yén orang kita sing. Engkén dah saja nih. Maksud dia kéngkén ngomong. Adi kai sing ngerti dah dulu. Saya gerak yang ngerti sing ini boleh. Apa sing ada? Saya boleh pindah menyambung caci ya dua caci sing ngerti. Weh, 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 ci padu, ci belum, ci orang. Sing dia belum. Weh, kemauan. Dengar aku. Ada. Nih, saya mau dengar. Saya ngerti maksud ci, saya ngerti maksud dia. Weh, gini, gini. Kan, ya, ci, kamu baik-baik ngobrol. Kan ada kemauan, kan ada kemauan. Oh, kemauan. Mau apa tidak? Ngujang. Saya mau kalau apa sih? Ngujang nih, yang mati, minum baikon, orang cicangnya. Apa harus metakon? Berarti kan metakon dia. Metakon, mau apa tidak? Ngujang, kata. Nah, aben. Entar sing, ya. Sisanya. Ngujang cang aben nanti. Sing, ci aben, mau tidak? Ngujang. Nah, aben. Ah, urusan cang ngujang. Sing mau apa sing? Nah, ngujang urusan cang. Sing misi mau urus cang metakon, Ben. Tukang aja kena kai ya. Melengah aja aja. Adi cang stres ban tidak dua nih, ha? Maksud nih cang mengerti, maksud tidak mengerti, maksud tidak mengerti. Cang menjelaskan jadi. Nah. Ini maksud setengah apa? Enggak. Mana kan cang orang papat, karena ada kemauan, ada kemampuan, ada badan, apa namanya, situasi dan kondisi, ada badan sastra. Sastra. Tahu benar? Iya kena, iya benar. Yang saya kena mati, kayaknya gak benar. Tapi dasar ada badan kemauan, maksud iya wé. Adalah ada ulian ada mati. Ada mati. Ada kemauan. Ada wari rungu. Apa gedé dia? Gua ke sana aja deh, boy. Do, do, bang, do, bang. Cang kanti pongéké masaut. Inggih. Yén ia masaut, sing ngomong kéto. Inggih. Waré rungu sing bisa kéto. Inggih. Manyung. Makanya kéto, artinya ada dasar, karena ada permasalahan, ada kemauan. Berarti yang ngabén itu memang proses di Bali itu memang kuat. Iya, makanya nak ngabén, anggalan orang ngabén, sing ada ngabén. Apa? Ngabén adalah ke anu madan ngabuan, ngabuan adalah pembakaran mayat. Lu seken tuh. Seken. Berarti pembakaran mayat. Ngabén. Ngabén. Tahu. Ya, ada lantas nak menék kapal feri ke Gilimanuk, dulu di Gilimanuk ke Ketapang. Hah? Gelem lantas kapal sing bakat bangkéné, nyidang ngabén. Nyidang. Adané swasta, adané. Jén mayaté. Swasta mayaté. Yé, yé, sing lagi mayaté. Iya. Cilaka mayaté. Ci nyelam itu, alih dua lo kan. Ada tepuk ci. Urusan kai benar-benar. Man, berapa kawan kapal Nyoman Ferry yé? Coba. Nyoman Ferry. Lah. Siapa? Iya. Kapal feri, Nyoman Ferry. Wah, ketenggelam, kejam. Makanya nak ngabén telu ada jenisné. Ada ané madan sawa wedana. Ada madan asti wedana. Ada ané madan swasta. Sawa wedana dasarnya karena memang ada ané madan sawa. Ada mayat. Mati berjani jani abén sawa wedana. Sawa wedana. Asti wedana dasar ada proses madan penguburan. Kubur malu mani mara gagah, mara abén. Ada dah sing mau ngagah bén capuh, sing bén nganggo mayat. Cara darah mengwi, sing ada apa? Berarti kan sing nganggo mayat tuh. Sing. Ngabén adané. Tahu. Berarti kan sing upacara pembakaran mayat. Iya, karena mayat. Sing lu. Mamakan sing ada mayat. Nih, ning lagaé langsung bakar. Si stres. Yén mekelo-mekelo begitu, cang ngabénang ibu no. Ayo, dah, setuju, cang. Maksudnya, ngerti ci cang ngomong. Munyin ci mara ada telu konsép nak ngabén. Ada sawa wedana. Wedana. Raga ngabén, asti wedana ada swasta. Swasta. Iya, sawa wedana, layon. Layon langsung ada langsung ke abén. Iya, nasti wedana. Uling kubur malu proses nih. Ngayah di Merajapati, bos ngayah mara angkit, mara abén. Tapi ada beberapa daerah sing ngabén ngangkit, kangguang simbol kan itu. Ngeplugang. Tahu. Bener. Ngeplugang jadi bangun mayat. Sing. Ngidang abén. Ngidang. Berarti kan sing pembakaran mayat. Kak. Ning lagaé lo bakar langsung. Ah, ini lagaé sih, kayak sing, biar sing orang uli kubur nak ngabén, uli banjar pelayon nak ngabén. Aduh, liu ya. Uling kuburan, uli banjar kubur. Maksud ci? Woi, lihat, eh, boy. Ya, lihat lagi. Bo, bo. Ngaji celuluk iki. Sing uling banjar kubur. Uling kubur, di kubur malu. Ada nih orang ngasih udah ada prosesnya kubur malu. Mana ngayah di Pura Dalem. Apa lagi, medanam? Kadén ci punyan Jepun. Betul lagi apa? Mependem. Ya apa? Ya orang medanam. Yén bangkén cicing mara tanem, Ru. Jadi cang nih, yo orang. Kéngkén, kéngkén. Sing buung tanem. Nah, ukuran beli sampai ngomong aja, dia sarang sih ngomong. Dia nama tanem, nama kubur, nama pendam, itu dong, Mas, nih. Di tanah, eh. Udah tanah, eh. Dua tanah yang liling-liling kita. Beten tanah, eh. Kadén sih kayak sosis, misi sosis pangan, keliling-keliling. Nah, orang mana nama kubur, kéngkén? Keruk tanah, eh. Muruk. Kéngkén, mau keruk apa muruk? Ih, jalo ini ngotot. Dia nak mau kubur, muruk. Dia nak kal ngaé kuburan, maru ngeruk. Nemu lengah, ci. Ini malu nak udah kan malu nak ngaé kubur apa kubur? Ini takut, ci. Malu, malu. Ané kal kuburan, ci, nyén. Nyén kal mati, lo nak takut, anu, ci, mati. Nah, maksud jak dulu, nyén kal mati, malu. Ci mati, maksud ajak ci di bawah. Jajan dong. Mana, apa yang mau terpendam? Cang ngerti ké keneh, ci. Oh. Cang ngerti masih ké keneh, ci. Yo, maksudnya kéné, matanem ajak makubur to patut. Oh. Patut, matanem to bangké mara tanem. Macam-macam. Eh, ku bunga ama, ci. Hah? Ci bunga ama ku. Di beci ben ku ben ama. Eh, lo, yen, ampun ngajengan ku. Oh, ngajengan nasi gija apa? Kedengar. Yang ngamah tu gija. Kedengar. Masih patuh. Aduh, ci sing ngerti dah ni. Yang matanem delen, yang makubur delen, ci sing ngerti. Yang ngamah, nang ajang, beli anak dong. Beli, iya, iya, ngamah, ngajang tu nasi, yang makubur tu tanah, nangko. Udah, yang makubur, nangko. Nasi Cai dadian beli né. Né ngomongang di Bali kan nak ngomongang sor singgih. Sor singgih, nggih. Yén bangké mara tanem, yén layon pendem. Ah, pendem. Pang sing bisa. Man jadi cara gini. Bapak ini tompel. Dulu, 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 dulu. Gini, gini, karya aja lah. Ngetak linggih gitu. Kamu dia tuh, mendem pedagingan, sing bangké tuh. Ané ngorang bangké mapendem nyén? Nyén ngorang pisan. Bangké to matanem. Bangké to matanem. Ané mapendem orang gimana? Layon. Bener, dah ada mendem pedaging, sing layon. Layon memang. Apa bahan pedagingan? Apa? Mirah. Berarti mirah ada apa? Layon to. Pasu to. Kingking sih. Kena masak. Mama aku dah kita jadi dasar dah, so. Memang ada batu, eh. Ayo. Mendem dasarnya batu. Nah. Adi kai dadian beli né. Apapun yang proses melalui yang namanya upacara, dia disebut dengan mapendem. Mapendem. Oh. Oh, naik. Iya, berarti bangké. Kayak 17, naik. Berarti mapendem. Ah, mapendem makanya yang benar sengal saget mati. Do, anggon mapendem. Adi gitu? Matanem. Adi gitu? Saget ada nang takon, apa tanem to, Pak? Bangkén kuluk. Begitu ada mana takon, ini sengap, mana sampai midu, sokir sih, tompel sih. Mana aneh-aneh, aneh besar aja. Wah, dia tukang keyboard nih. Ini adi liunya, hero, ini penabuh. Tapi makejang kalau ajak kamu lah. Nah, makejang, kalau ada nak mati, ini nang ando sengane madan waktu. Waktu. Ada né bin mani, ada bin puan, ada bin benan. Kéwala berarti ditu. Di sing tawang bidan mati né. Iya, anggala tetelu né sing tawang. Apa tuh? Abesik ada né madan kelahiran. Kelahiran. Nyén sing nawang benan lekad. Wih, tawang kok cuma ada mi USG kalau tanggal 25 kok né lekad. Tawang ji, anu né, hari ini tawang ji. Tanggal 25. Jamné tawang ji. Tawang sekitar jam 10. Bin menit tawang ji. Ini sih bisa sekitar dia. Nah, jam 10 lebih bisa kuang. Berarti kan sing tepat. Tapi tepat kalau yang lahir, ané melahirkan tepat. Tapi tepat ya? Nah, dokternya Wayan Tepat ada. Eh, dia aman. Begitu, bapaknya yang laku belingan deh, itu pasti, pasti ya tepat tuh. Citanya kok, nah, jangan takon citanya kok purnama ketemu tilam. Saya ada. Eh, ida di gumi Bali, di cina purnama ngidang ketemu tilam. Rumah di Merajan. Eh, purnama tegalang, tilam lah kan, anu, sedup. Rumah di Merajan ada. Masa? Wah, gun purnama mangku tilam leneng. Oh, oh, begitu. Yang pasti itu kene ada emek ketemu trotoar mana ada. Ada satu aci, ada mupu satu aci. Ketemu trotoar. Gantung ibu di pelangkir lu. Ih, itu kan pelangkiran. Awak lagi pelangkiran. Apa dong? Tapi pelangkir orang. Apa dah nih? Tuh, apa dah nih, Bu? Kasih nawang daripada ngawak-ngawak. Pengayang ada nih jadi ini. Makanya gitu tuh di pertama kelahiran. Yang kedua apa nih sing nawang? Apa? Jodoh. Jodoh. Aduh, bukan banget tuh. Tegodoh tadi ya. Makanya yang jodoh sing nawang dia ada 10 tahun medunas, dia ada 15 tahun medunas, dia mula sing jodoh sing kadi nganten. Begitu. Tadi nomor telu kematian. Kematian. Kalau jani nak segar binjep bisa mati. Jani ajak orto biasa binjep kal mati. Ya, kalau nang orang anggian ban nyilih. Saja. Do awak-awak kok. Cara jani gendeng, gendeng carane. Cara gendeng, gendeng, gendeng. Beloge ngawenang lacur. Beloge ngawenang lacur. Mula balik manu mati. Ulian setata jadi raga gemercapada né bin numadi, dué di raga mulih ngacin dia bin tumurun. Dekah ngelegan duka. Dekah deh, ané madan ngelidin, ané madan duka. Dekah ngubar sukan ati. Nah, tetujon iraga né ngalih, ané madan liang sukaning idep. Ngalih bajang dua bakat, ngalih hidup mati kebangun. Nah, keneh sing dadi dua tan. Yén ulian keneh ké kaya dadi jalan apa dua tan kéto bakat sing karuan. Saja. Kalau orang bajang ngalih bisa dua bakat. Saja. Hidup ngalih bisa mati kebangun. Cara gending zaman jani. Inggih. Ané nagih sing mapilih, mapan di kenehé pamrih. Ané capang ketepang ayah, sukat dadi mangku kéné, tompel. Cang di TikTok gitu. Asal ada gending tuh ada boleh kerauh. Cang éran gumi jani. Nah, mula liu isin gumi, makanya jani nak iraga tugas sih, mah, tugas. Makanya tugas jani raga ada mana kabéh. PKK semua mulut bawang dini. Mulut bawang. Apa nih? Itu medori tuh. Medori, malu nih, Han. Medori itu nah medori. Keduri ya dari mana? Iya, kamu berubah sekarang ya. Awak lo kembung sekarang, anu tuh. Ingat. Liku di jukut aku. Lu kagum. Eh, kan ini coba beda dia aja. Kamu memang manis, kan? Iya, genit. Tuh kan ibu sombong. Jadi ya. Negak ngabin nyonyo, no. Sing negak ngabin nyonyo, nak. Oh, gede. Eh, cik gedé jiwa umur lu malu. Wah, sing karuan nganten ibu, sing karuan tunangan ibu, sing ngelah. Ibu nang apa, nang? Langsung jawab, langsung jawab. Iya. Wah, ada dulu. Enak tuh. Bingih sepuh, Ci. Ini cara gendong gitu, ya. Dini man kurenan ada macam-macam. Nah, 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 nah. Banyak. Sing pesu anélé. Iya, Ratu. Ih, putih, pesu. Ini Ratu, ini ben putih kan pesu. Wayan. Donya Wayan, sebetulnya Wayan. Tuh bos Wayan. Dap dabang, dap dabang, bel, dap dabang, bel. Iya. Bawa ngomong, iya. Ngomong, iya. Ini ada aja, kan? Wih, popo, ada apa, Nyeng? Kopi. Po, po, po. Lu kan ada nih, wih, jeneng. Mau kopi angin kesiap, cicing. Bapak lagi ngentut, bisa bangkrut, cicing. Lah, cicing kayak aspal, ya, pada cicing. Eh, coba gén ngentut, bok gén. Yang ingat, ini sudut bangun. Iya. Saya cuma kejam. Eh, Tabio, dia ajeng. Tumben, cang dengkit nak cerik. Kesial, kesial, cang. Tugas secara bahasa nak rare angon. Cang lepuk ekspresi. Dengan atlet mah kesial. Pangan lu kembung ini. Tumben ekspresi itu kesambet. Kira tepen granat tepuk jagoan. Duh, adi konden pasang bedawang nalo di Padma. Asal gua mau ada timpal nomor satu. Sing nomor satu. Mantap. Nyi dong. Nyi apa? Tadi ini kan. Eh, mirip di jeneng nyi. Ah, cantik nih, patut cantik. Coba, coba, negak nih. Negak nih, itu isi mirip jeneng nyi. Patut. Oh, mirip. Itu nak utang. Enggak. Kan juga kencang ben bedik. Sing. Iya. Eh, kadén, kadén Gus Pokemon nih. Lencang bedekik nah. Apa yang tulis? Ayo. Apa? Binjok liwat ke bin kajo bisa bin ngapok kayu getok bungut. Ini. Itu aja nih. Nenek memang liwat, nenek. Nah, ini mah. Asal pun nepuk kena jegég aja. Ya, jangan wani. Apa jangan wani? Yén ci masebeng otot basah gitu. Ah, itu. Jegég lah. Mana ya ajak ke Karangsuwung? Udah. Aspal. Sombong. Ada bangi-bangi gini dia. Apa? Asal-asal ini. Ini aja bolon nih. Asal-asal. Dek kuat. Ayo ya perawatan. Wis. Demi segi bolong, bolong, kita. Enggak, enggak, enggak. Wis seger, Ji. Iya, ya sing seger ngidang, Mak. Yén sing ulian mangku margi nguring ngigel bo bulan libur nih. Ah, oh. Wis bukan era. Masa, wih, gelar. Ih, ngidang seger. Dia kita takon. Eh, takon apa tadi kau? Eh, ci sing nyak cara zaman jani ci matakon. Enggak, ah. Do nak kita yang matakon besut gelem dah gitu. Hah? Iya. Bener mati. Ini apa bangsa dah ada awak. Ini udah macam-macam. Tapi luar biasa, selamat tinggal. Begitu. Kéngkén, seger jani, nu ngidang. Eh, ngidang udah, ngidang udah. Saya ngidang udah. Majangan gua bani cablak. Saya ngidang udah. Kan seger suba. Suba. Nu ngidang. Ngidang udah. Mula kacang. Jangan di sing takon. Nyi sing mungkin ngidang mula kacang. Adi gitu. Mai sember. Nu ibu nyidang. Ngidang udah. Ngidang nimuh. Namanya nimuh. Aduh, bungut cang. Apa tuh nimuh? Emang mula kacang tuh nimuh ada jadi ini. Wah, kita wah. Sing nawang nimuh. Kéné umah nyi di sing ke carik. Cara takon umah di carik nimuh. Sebutkan binatang yang ada di carik. Satu apa? Kakul. Betul. Kamu? Balang. Sangit. Orang, orang, orang. Iya, apa boleh jangan? Ini coba. Nih, yo, apa orang? Balang. Sangit. Coba kamu balang sangit. Sing benar gitu, yang penting ke balang tuh pasti besangit ya. Loh, ini sih karuan. Aduh, balang kéké. Apa tanya nih? Bawah. Wah, sisa pakai sikit. Tangun batis kan. Wah, sendawang, eh. Cilang ini nenggik tuh. Ini mah kayu nu. Ya tuh, nah, eh. Bang, awal tuh. Nih kakul, balang, sangit. Ah. Apa tawang? Tawang. Apa? Ané ada. Asal bunyi ini ané ada ini berpikir. Sing. Apa binatang carik? Binatang di carik. Apa sih binatang carik langsung? Langsung. Au. Lindung. Tapi main. Lindung. Jangan yen. Eh, nyi pas merenang. Ada nyi lindung nih. Eh, jelas nih. Macam-macam. Nih, mana nih? Apa? Julid. Nih, apa lagi nih? Apa? Apa? Jupel. Iya, iya, dia nak konang binatang ada di carik. Apa? Sebutkan obat-obat asam lambung. Sampai no gitu, sampai bilang kamu segar. Segar, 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 segar. Memang cara manfaat ya. Akhirnya aku mang ngatur naya. Iya, ini lantas. Apa, apa? Bu, jadi mau di mana, Rika, nih? Boleh kacang hijau nih, Rika, nih. Ah. Eh, jadi kéné nak, eh. Ada cewek-cewek kéné nak kang ngaben, begitu kan boleh liwat. Oh, ada cewek-cewek kéné nak kang ngaben. Main jadi nggak puspir malu. Mumpung ya jadi kang ngaben. Timbangin duit hidup. Ngomong sih kena mati. Dalam rangka upacara ngaben misi ngeloras, bola das itu misi mau tatah. Dan ini ngibur semeton ini. Celep Ontong Mas khusus hadir nih. Oh. Nang margi boleh puan mesen pejati. Siu-siuan doang asal dos. Nah, udah nggak? Anggon ngaji. Iya. Ayo. Enggak, enggak. Jangan bis nih. Man, man, tapi dalam bentuk ulang taga. Nah, begitu. Hah? Mulai nami. Sing, man kok misi sini misi ulang taga. Apa sami-sami sokir apa? Eh, itu udah gak ada jero mangri. Kemudian. Kemudian, kemudian. Jero margi, jero. Kemudian. Nah, dia sebenarnya nih. Itu sebenarnya kan, eh? Beda ayah kok nih. Nyen, nyen ayah nih. Menaga aja lima. Sang mau ngatur di uning beneran guru. Geng, geng. Geng, geng. Sama mesen semén. Ini kéné carané. Ini mah ya semén, Cang. Sing semén belarang di jalan ini sing nganggo. Ini. Eh, bibit-bibit sambil. Cang mau mesen batu, masih Jumat, nah terpaksa mau pedagingan gitu. Nah, nah. Begitu. Milu kelaku mayatnya. Benar. Gitu, nah. Iya. Ini baru halus. Nggih, nggih. Ini gini ya. Milu naraga mayatnya nyeboknya di mobil. Itu macam-macam, Yunus mikir masalah pentas, jadi nak berada di penyanyi. Oh, berada di artis yang mana? Iya. Makanya yang wajah-wajah biasa jadi artis. Kemulan medampingan aja taksu. Apa? Cang dengki, malu dengki. Daripada cang dengki ini, jauh. Lah, nak dengki di jani tu. Amat sigo di jani tu. Daripada cang dengki, cang. Ya. Bisa beli. Ya. Ratu saja. Ijo bengalih ke Dewi Kunti. Dewi Kunti sujén. Pesujenan. Iya. Pangal pengijeng itu lah tuh. Yén sing lingsir kepikir, kan bajang kéngkén gitu. Kan bajang kuda yusa ada lingsir. Kan tawang, nah tiang nebak, nah. Ayo kita tebak-tebak. Yén menurut cang paling sing 15 tahun. Nah, awak. Iya, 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 ajak ngibur. Ngibur. Nih, nah. Ini, ini, ini. Penasaran cang saja bisa mengenai. Bisa ini penasaran, Wijil. Nah, cang demi kebahagiaan para dewa pitara ané upacara tanggal 17 akan menyembahkan lagunya. Akan menyembahkan. Jadi muspo. Akan memuspokan lagunya. Iya. Akan menyumbangkan lagu. Akan menyumbangkan lagu. Untuk memeriahkan karena yén jani beserem satu omahnya Calonarang. Oh. Bang, mani serem. Bang, mani serem. Nah, menyumbangkan lagu dari penyanyi yang sudah tidak asing lagi karena dia bukan orang asing. Tidak. Baik, Benny. Baik, Benny, dah, Bang. Iya, Mas, ini. Orang ada lu beli tuh. Mas, Ben, ya, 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 dah. Bisa ngene. Bisa nih, kena. Lagu apa? Nah, mesti kena, kena, dah. Tes katos. Aduh, katos. Ada kena apa ya, kan mending. Tes katos. Aduh, katos. Nah, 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 nah. Coba, coba, coba. Coba, coba, coba. Wait, wait. Katos, katos. Jeg cara ngempuh patu. Atas. Alih-alihane jani. Atas. Cara pipis logam. Atas. Tekan pipise jani. Atas. Dua, tiga, dua. Cara siap kena kaji. Atas. Iya. Cara siap kena taji mangan. Aduh. Mangan. Apa? Cara siap kena taji tekol. Itu taji di tekol yang itu, Pak. Taji mangan di Batu Sangian ngai, tapi siap aja sudah taji tekol. Oh, tekol ini nih. Tekol. Kan kedua ada tekol. Tekol. Ben ada cicing barak jani. Ada sana mau bulu cicing. Cara siap kena taji. Tekol tau, tekol te. Baonge jani. Tekol. Sing ngidang yang ngenget. Tekol. Agak Wayan Bongol sing milu. Katos. Adi kok. Nggih. Agak Wayan Bongol sing milu tekol. Yén Wayan Bongol cang tekol, cerai ini nyanyi kurang jae. Makanya katos malu, kalau tekol. Oh, bisa berarti. Bisa, bisa. Aneh, aneh, cen, abang, sini. Biar kita kemaru, biar jerawat. Aneh, cen. Lagi ada belajar nyelepis sing man, luar nyelepis sing man. Tuh. Oh, mana ada ini? Di bongek yang ngorto mah. Sing ida. Iya. Yo sing bisa ngorto. Aja ini lebih iman. Aja dodok gendeng repeni. Sing itu. Sing, sing. Coba tiang kepisah ke dajana. Menyendawang iya aja masilingan. Asto karo yo sing jumah. Nama kengken. Kemarin jadi Adi sing jumah, ya, karena sing jumah aja nyelipis sing man, lah nyelipis sing man. Apa judul lagu ci. Sing lapis. Sing mabekel empugan. Kéngkén mabekel empug. Ci da empug, mara kita mabekel. Judul lagu to sing mabekel. Oh, nah, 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 siapa? Kasih coba, Bang. Ya, ulang, ulang. Oh, mulai nih. Ribuan mulai ini bukan ngeloras jadi. Aduh. Nah, nah, Mas, nah. Nah, nah, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Oke, jerigen, jerigen. Jerigen apa? Jerigen. Dungun mencepok. Once again. Jerigen bungut. Eh, kamu jangan buka warung itu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Buka. Kan gitu, Mas. Kadang nggak mau kena, iya, iya. Iya, iya. Tek, tak, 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 dot. Ah, tak, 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 dot, Mas. Mas, tak, tak. Mau kena milu, mau kororas. Dot, medektakan ada, medektakan. Yo, Mas, mawit, satu, dua, tiga. Dong, dong, deng, dong, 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 deng, dong. Dot, liang panakep laliang, nanging tusing nyidang, tiang tondén gajian. Asik. Dot, ngajak kurenan ke salon, nanging tusing nyidang, arep macelep ke salon, salonné empat. Arep tiang buka, tokoné ubi mabuka. Ya, begini, begini, begini sebenarnya. Arep tiang buka, isin dompété buka. Saling ke salon, melihat panah belian, beli bas nunggang sehat. Bén, beli bas nunggang sehat. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Pip. Ada munyi kletak-kletip. Kadén darah makirik. Ternyata listrik konslet. Tapi sing bisa mengenik. Eh, aku nak duet. Aku tak wajib. Bisa konslet. Eh, bungut yang ngerepet kéné, Bang. Kéngkén. Mana mau gedé? Daripada nyi ngerepet. Aja nih. Ayo, duet, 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 duet. Duet, duet, duet. Laguné sidang-sidang. Sidang, sidang. Cek, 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 angkat pakai dulu. Cek, jreng. Oke, oke. Oke, oke. Oke, oke. Kéné suba ageté manumadi dadi anak muani ngelah tunangan moglong gati. Sik, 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 sik. Tugas nganggurin ibi ilo mapakian seksi gobang ilo cara bawi. Tugas ento pada omahé sepi, misi lampuné mati, iragané gati sisi. Limai pakian jani mumpung umah tiangé sepi, jalan jani saling isi. Kedut-kedut, bayun beliné jani, nepukin li, li, li. Lila, lilu, lila. Makanya pengiling saja gitu nih. Magening salon kelep. Mang, Komér banget tengil, boy. Cenik, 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 cenik. Boy. Nah, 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 nah. Ketuk-ketuk, bayan beliné jani, nepukin li, li, li. Li, li, li. Ada. Engké, pegat-pegat, ini pegat-pegat. Sing berangkat, Dén. Engké menang, nih. Li, li, lima nadai. Belus mara bisi beli. Bye bye, jemunin jani tiang suba makita gati. Makita majak lindung beli. Ada ingin dan buka kata sesapi, beli ngintip uling duri, jeg adiné misi tai. Eh, bukan ini. Oh, kita apa? Dija cuma dening kéto. Cuma aja kéto, mana aja baik dia kan tiga, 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 kebicok yang masuk buku ini. Yo, kan mabat-mabat timpal kan beli. Adi bé pinang misi bé cumi. Adi nginang. Adi nginang, padahal gedé, padahal adi nginang. Adi ketakon nak gendingan. Gendingan. Iya. Adi nginang. Bisa-bisa sih ya. Aduh. Adi nginang, buka kata sesapi, beli ngintip uli duri, jeg adiné kema mai. Laksana tanembang ipi, laksana ning ngajak beli, dua kaki saling isi. Eh, Kir. Iya. Itu karena kapok kadén kayak saya ajak dadu, ajak lu, ajak papak, kayak nenek, nonyo, kejang, nonyo, kejang, penabuh, kejang, kejang, mata rungu. Cek apa kadén sing nawang galah, nawang waktu, anak ibu kecai. Jadi apa nih? Mantri, kenapa anak ini? Jadi apa, Ji? Mantri. Mantri apa? Dewan. Apa baterai itu? Né adi jeneng Luh Kembung tempo. Jekonyo bakal ramah, Pel. Kir, Luh, suba nawang di Banjar Pande Batu Sangyan nak ada mayadnya. Mumpung iraga ngelah nyama cara mangku margi, paman iraga ngaturang ayah, diastun iraga wénten kapiambah, pang tetep iraga man ngaturang ayah, minak ngatep ayah-ayah. Jani iraga telekontong mas. Apa ya baterai ada ini? Nah, nah, bang, mesti nengkik kan, jebin nengkik sini. Mapan jani ada ni upacara ini ada ngabén. Upacara. Oh, ring sajeroning sastra. Man. Ri teles kang putra umangun asrami ngaran akulawarga. Kojarana ngabakti ring yayah ibunda. Anyangoni saking lepaning tangan kekalih apan ingkana genah. Wong atuanda. Apan ingkana genah? Genah swarga. Wong atuanda. Ditu tongos swarga di rama. Iya, iraga nglaksanang ané adan upacara pangabénan. Man. Ngidang ulian duyuh raga padidi. Saja. Sekan kena tulus raga lakar ngayahan ditu raga dadi né madan suputra. Suputra. Yén bo raga dadi né madan suputra ngelah raga perbuatan baik ané madan suba karma. Nah. Mapan di sajeroné nebus dosa para leluhur sing ngidang ban gedéna banten ya. Sing ngidang ban gedéna ngupacara. Sing ngidang ban kencang ané madan kerengan ban nyakup lima. Sing ngidang ban pujan sang sulinggih dogén. Ditu penting makarma raga jak makejang anggon nebus dosa leluhur ditu mara sida ngemangeh né madan suwarga. Nah, né jani lan bareng-bareng ngrastiti bakti dumadak dumadak kaning ayah-ayah iraga sareng sami prasida muputang nyangkepin ping kalih negepin sajeroning yadnya iriki pamekas ring Batu Sangyan. Sami. Ratu, Ida Dané Maha Semaya warga Pandé sedahan kusumayang titiang, Ida Dané para semeton titiang sinareng sami. Atur. Kanggiang rauh iriki dumun titiang prasida ngaturang ayah, waning rahina sané bénjang, titiang nunas mangda standby jam 8 malam. Sira menawi semeton titiang sané dueg nglarang dresti tluh nglarang janur wénten bénjang calon larang sakti-sakti. Inggih. Nika wénten. Niki salah satu. Nak pang ramé yadnya pang. Pang ratep nyidang yadnyané jangkep. Mané ada sesolahan tanggal apa adané, tanggal 25 buin ada acara bersih-bersih. Lah, ini ada apa mapan suba lebeng ada madan sosis. Ini lan dadak apa jadi motor malu. Nggih, titiang saking Celuk Ontong Mas. Tiang Sengap. Tiang Tompel. Tiang Sokera. Tiang Lukmo. Tiang Sabla. Sarengan antuk Sanggar Winu Kumara Jaya Nila Ningsih Nila Kusumawati Purwanasari dipanggil Putin. Kasarengin Wiwit Setiawan. Dan sound system Nang Bawa. Nang Bawa Kenyat Bangga. Nglungsur pamit barapan antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Ceduk.